Bini 7 along arnikang samabirta thanbang sami bismai disopi non birta thepipen arjitha. Nipain korapho sudini rain korapho chukihula number in korapho nilip MSC constituency ki parlo hirhiri hemai killing arong along nilip killing chingrum amai mesenpen kapachunpon ingdeng trok apong ki chok killing nokhung chingrum amai ki bipon along alir alon pen sai pachunpon labang so amai long mai chapa himpu pon sir samson killing pen chapa tir pipon se kicheng pen ki jur ansitami ongdung amuluk ansitami mesen pen mai do ponlo porphiner kep pendel ingpu ponlo porphaisir kep lama ingthurpon sir samson killing Tiripi amai pu lapen porphaisir kebrachi team chikimu ponlo chopapon manpeng ke dosar albinos killing wrong message Meghalaya sarlong ki killing chokihula sir rensing killing phongjangre hamren sir bogot killing tarapung sir son killing Meghalaya nongpu lapuson si pinang anke thege dinga tup chitong dunlo killing atumta nokhung isiwet pen chirap chitu nang jilapen kupia posi teke chehang en pon nang kokma ki plang ko buson pensi ki dokokma klardak pen chithan chimum ponlo labangso amai long lunsepo prosonjit killing alang lipen setame lunje radaphan parjupon tangte alang litum pen alamthe arjupon sena news text report B News 7 non birtang tonpen arjitha Maipu lapen kongchun bang aphan ke nilutum kado ka veta la tum aphan kapachin ni aphan bane la tum kado ka ve aphan ta nilutum teram lo lapen la timung sonthom kep lapen nilutum Meghalaya la an sose pima hapu nilutum ke tumung mohar pudo tumung telsu pudo tumung puchong pudo akaprek timung hideng lason do lasi mane 30 plus do o ladang Karbi Anglong pen pachuton lo pute la tum ka doko we phanta teram lo la pen pineng ke mane pachichini lo la killing ta timung lo amat la ke la timung sonthom kep la pen pu mane ka chen sido un e bu chpang ri un e pu la son pinenge nilutum chingki pon lo chithan pon lo te la an ko an ningarong lo la son nilutum ne pen pineng pen nengkan ke thom lo pu Karbi Anglong nang kidun la se konano ning chithelo ba nilutum killing no hum ta lapuan di Meghalaya do Arunachal do lapen Assam kauhti kriter kauhti anta do lapen Kamrup district do lase ko an ningarong lo lase lancholo ni hin madam pini amu man bag doji na kachitong keling to man nang litum ni niltum Meghalaya pen ke bang throwan chot nang ke ledun da kado itu ter wala ke la tum anang pathan lo nang le la pini heri hai non heri ane po approximate si dhuri hadi para 6 or 7000 do te ethel mala non ji hang pen tike anang ko alam klar pen than pachin kon pane chehang abang ke lalo nilitum chehang ben tike anang ko ke la polo nilitum chehang abang ke lalo nilitum aphan ha arnam pharo hud bang nilitum aphan isia porom puthi manela chehang abang ke arnam pharu tumang bong mensi manela mo killing a khai dum han polate la so chehang abang ke porom puthi nang thanu ne bangla aphu bensi pajuk bo la tum bensi mane porom puthi ke la so chehang mensi nilitum ke kelong lo la so chehang bang porom puthi nang than det pena phige ke nilitum bang hala heria arnam pharu jong si horing tondelo pulong te hala da nilitum isia long so do hala so long nilitum che koilo pulang dang ke teke cheplang ko la pena jok si nilitum ke hala so da pranga hut bang ke nilitum bang ke teke ga cheplang atu killing hala chongkret pu bang amena bang si nilitum teke ga cheplang lo chongkret killing pu bang si hala si killing chongkret nilitum bang ke hala sor bang ke la arnam pharu tumang bang pen la so ok hi ok pa chuji pu akor pi hala ilitum film movie long daitum theklong lo mane upai bedelo thanga bidia bedelo se koson lo pojale la so pen ma se upai si arnam pharu tum long chung duk si mane arnam pharu tum chingwai si la so isi nilitum killing tum phan bang isia bordan gipi abordan pilo je chehang lo nang tum han porom buthi nang thania bang lasi chehang ke no nilitum killing atum an ke chehang ok cholong le pugala halo tamane nitum han ke lake arnam se porom buthi mane arnam se nang pi pena pasi nilitum killing po khe dum mang chehang cholong le pugala halo ene thanga podagali la so pena pasi nilitum porom buthi nang than bang lo chehang halo kalau media kaitum
nilimen ke siri sing timur lapen kiling la ori sido lapen kiling ake alin dokpu aricho isaba ante non pula dak nak tum ke do bom la pela non itum kiling aso jihang enang ko ba la bangso tike enang ko la bangso lam la dak penar phan pon la bangso lam tini we sita itesoni ke ni jo sita ni ko nang ko ba la jihang mangga la kiling sarpo agote ke bi bang sita la ala kote bangke army jang le posi hala tengah la tengkok lu jolo la so jang ba hala tike jubadan mangke la bangke la bangso ajang ala bangso jang kalau be jume chono ke teori ke Japan bang lo masih hala no punong kerak budo isya lo dak me kalau si dolo nge hala soalong si jiko ut tike jika ceplang tek lapen aku tike jeplang dan bilang si muni ceplang potala soalong tiko si muni ceplang tu la sopo sila jehang lapen tike azan bilang ko ante na so tike ke jeplang hada longsul pura dulang manang longsul lam than thegin hala bangso ni damlong bilang hal mangso dim lam no pin ma mangso lam plan sekti santik ti so non itum la bangso kiling ke plang kupusom me ke plang ma la bangso angdeng nang than pon gin kiling ke plang mane la ke la mane apa ang nam tum si bang isi sana bikol isia alongri kepala najifan isi besar ojifan isi angdeng kapicong fancy anam tum bikok si la so kiling alongri bang pu pen hok pen pu aprang hud bang ke hala pilho Himalaya adang si muni la ke tekri ong de sadu pen dari ong ke bang hapu pen tai masih bang bong ma ke do dim dak bang palum bodong kota hal bang so kiling anam tini ne da joksi alho dong kiling atumta jihang ok jembe tumta julong chuta chulune chosene chini ndes sitala ka chunulu tila ke do so si pu dang bong bong sian ni ligadak silano chuni ha si dame hal dak si non puta dak si do ko bong si hal bang so kiling arna ben si kiling al original lo ben kiling akeda kidu ilo non puta lam than the prang puthot media hin pen ladak hemai kiling arong nikane sek pen pening ingreng throk kechok asing kan long puthot media hin pen nang charap nang chito posi puthot media hin than nili ninga klong pen ningkan sama kardom pajerik lo kardom lasila hello je pening penan ke ningkan throk ingreng throk nang chokelo lasidak Cuke damtang 23 pen cenglok mek yang ipin no yang ipin pen la so sai chunang ipu pen ni tum ka chirung ka cherek lai kute ni litum chirung cherek lo la sidang ni tum hemai kiling arong 33 house do 38 house do la sila so amai pa chunya phan nil munan pen chirung cherek ponlo lasi nili ladak hemai kiling arong mate nilip kiling no hung amai hoi pen nili si a president lo lasi bangso amai long ni tu mesen met pen pini ke pachun pontheja phan rat hoi pen ni tum cherap chirisi bangso kiling no hung amai pachun ponpo la pen la so kiling no hum amai long ke doan akiling ke kai ke sedani tum kaching room ye fansi bori lo la pen la so kaching room long ili tum ka chehang aja ke phutung dun juta do aja ke pitung dun juta do la so pitung ke dun de daji phutung ka dule daji la so ni tum ka chehang ka chepora fansi bangso mai no ni tum ingchapon amai indeng trokalong na chetong dun tum phan kebang benapora kiro pilo prangsi actually mo nang lipulo kiling university ke marka and denma arjan and denma pulo ahok lo nili tum ke
kisung hidu hut ba ko pene inglong arlok long han pene ridam lo prote hala sut kenili tum kiling khai kiling chongkret potum mangke tiki arjan se anda titi chiparjan da titi elong su do kok pena posil asi nili tum la tiki arjan ba nang ko lo chi hang bang mo pen punu than lo mane eso sa la pen tum han bidi sar nai pi dun ba lalo la pen kiling chongkret puja semet pet ili tum bangke elong rilong pat non pokali aprang elong rilong pat ki du peme kiling chongkret tum ke la pen ni pusar sin li tum hanang than kang lo kiling chongkret tum ke elong lirong pat ki du peme pen posi nili tum hawar long ban li tum ha ko pene ko ni tum rong long ni tum area long ki do dun chumang da doji ba kona ne nepali kona ne ingti son doji sitame la tum long ni tum andar long ki do tum sinon kiling chumang bra do lo la pen kiling meji dang ho ba kona ne kramsa kiling tang hola son nili tum long dogo reti prote lasi nili pusar nang pulo kiling chongkret puno nili tum bangke mane kiling chongkret kiling atum ke mane along rilong pat non poli aprang bena kido beme pusi pulo la pena pusi nili tum ke non puta lasi no laso chingrum che prat sai pena posen ke pangrum thuji phan sinon la bangso mai ke nili tum ki bilo lage klar da alam lasi lalo nili hin ante pini berta lansing toni kongla domi thakmi kurban kardo